My people, no be small matter o. This time around, Very Dark Man don come out o, don come dey call all those people wey be fake fake pastors. Omo, this don talk say many people don use this pastorhood, say, "Ah, I be pastor, I be man of God," o, use am turn am to their own business, turn am to their own pocket, wey be say God sef no even call those people. Some of them God no call, some na dem even call God, still even flash God join sef. Omo, no be small thing now as Very Dark Man dey come and say, omo, say if you see some churches, the way they dey demand for money, you go ask yourself whether this thing na correct business, na God, this one na personal business, abi na God call this person, make this person come dey preach. Because e don come out come say e get this church for Ghana o, no be small thing o, this church for Ghana na woman of God actually. The woman name na Beyonce, according to how Very Dark Man put am. She don come out o, come dey talk say she dey vex. She dey vex for her members. Then dem come dey ask her say, "Why you dey make you vex? Wetin dey make you vex?" She come dey talk say she had her birthday celebration and nobody could contribute money to her birthday, for her birthday celebration. That they refuse to contribute money for her birthday, that is entitlement o. Don dey entitled say as na her birthday, they suppose contribute money. Say if no be for her husband wey contribute, wey do her birthday successful for her, say none of her members bring any money come. But when dem get problem, dem go come meet her. Then she go come dey help them. That God will punish them, according how she dey talk am. "God will punish you people for what you people did. God will punish you." Omo, no be small thing. Na Very Dark Man come dey come out dey say this one na kwa don join follow say na pastor wey him be. Say wetin concern entitlement? Say no place for Bible wey him see say dem put am say your members, this is amount of money you dey celebrate birthday, your members go give you. You dey celebrate this, your members go give you. You dey celebrate this, your members go do. Like, he no understand that why did people turn this church Christianity into business? Now na business, everybody now dey entitled. Person wey go dey like this, when don dey, maybe no get work, next thing go think, "Ah, ma go open church, God don call me." And again, as him dey talk am say he never see a place wey be say God call husband, wife go follow go turn pastor. Say for the Bible wey he know, Moses wey God call for Moses, he no hear anything about Moses wife o. Say Moses wife follow come dey do pastorhood for Moses, with Moses. Say he no understand. Say many of these people, it's becoming something else. This Christianity, they are making it to look like a mockery. How they go just dey behave anyhow, dey talk to anyhow, like dey behave anyhow unnecessarily. Say how this one now go just come out now? This woman now, my woman of God, as she call herself, say she be woman of God. You come out, come dey complain. Say for you to dey bless your members, say, "God, as una no cut and I no get this time around," say God go give una, una no worry, una no think am too much. God go give una money so that the next birthday probably una go celebrate with me and I go, you know, celebrate. You know, this thing na free gift. Na person, when person get, person dey give. Na for you to come and come dey tell person say, "God will punish you. He will punish you. You people that don used to come, that didn't contribute any money for my birthday, for my occasion I was doing, God will punish you." That is rubbish, according to how Very Dark Man dey talk am. He say na big time nonsense. That is big time nonsense. Why we should be doing that kind of nonsense? You go come out now. So that person now, he go call himself say God now, he call her. God now call her. God tell me, come dey tell your members say God will punish you. For what? Because of say they no contribute money. Say entitlement. Say na make most times, most of these women sef, God no call them, na just them dey call themselves. Say never see, because all this entitlement something, abi, e come dey be like say as if many of them dey call God, like maybe they pay amount of money for subscription, according to how Very Dark Man put am. Maybe they pay amount of money for subscription na to God. Maybe na im make the thing dey pain them, say person no give them money. That is rubbish. Very Dark Man say that thing na nonsense. Make dem no dey do like that. They dey make caricature of Christian race. Come be like say person, this Christianity wey person dey worship sef, there are many fraud people don, fraudsters don enter church, fraudsters don enter church. You go see this one go say him dey sell miracle spoon, him dey sell miracle watch, him dey sell miracle bucket, him dey sell miracle sand, him dey sell miracle everything, dey sell miracle this thing, everything you dey sell. But God dey give this thing freely. Everything you dey sell miracle, everything you dey sell miracle, miracle bandage, miracle this, miracle that. Because of say we are so desperate. So no be small thing o, say this kind of entitlement something na where person go just come out, a whole woman of God go come and come dey say, if not for her husband that gave her the money, that celebrated her birthday for her. None of her members could do it. That all of them, they are looking at her that yes, God will punish them. Wetin God go punish them for? Wetin God wan punish them for? Omo, no be small matter o. Very Dark Man come out o, don dey para, dey vex, say that is nonsense. All this wey dey do nonsense, nonsense something, go dey talk nonsense, nonsense something. Say e no make sense, abeg. Make dem stop all those, this all in the name of Christianity. They dey call Christianity, yeah, they dey misbehave, they talk something wey no make sense. It doesn't show true Christianity. Which one be God be punish? God go punish the person, say wetin the person do you? Because of say the person no bring money give you. Are you not supposed to give out if you have? As him dey talk am, are you not supposed to give out? If you have money, you give it out. Then you come dey do say yes, na your, like, you're entitled to the people's money. Na you put money for their pocket. Omo, no be small thing say very soon they go begin fish out all these pastors dem o, because many of them like this now, many of them dey behave anyhow. Many of them dey behave anyhow. You see now, e don reach Ghana, their own turn now, they don carry am now, don to turn am to entitlement. Say person must bring money. Na you put the money for the person pocket. Na you carry am put for the person pocket. So there are so many, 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 many fake, fake, fake pastors, fake pastors, fake prophets dem, fake people everywhere. They'll just claim because of say na Christianity, God na forgiving person now. They'll just come and say they dey do Christianity. Even Bible talk am say many will rise up. Many fake people will rise up. Omo, no be small thing o, as Very Dark Man dey talk am. He say this type of thing now na nonsense something now. Wey person go just come out now come dey say God will punish her members because of say they no contribute money, if not for her darling husband that celebrated her birthday for her. But wait o, wetin the members wan celebrate your birthday for? Like, are you not supposed to celebrate your birthday? You dey say vex say your members no celebrate your birthday for you. They no celebrate am. They supposed to come contribute money. They supposed to pay money. Then when they needed money, they used to come. The little one you have, you give it out. Yes, you're trying to show good example. Say that as they no contribute any money for your birthday, that means God go punish them. God go begin punish them because they no celebrate your birthday for you. That is something else. Omo, no be small thing o, Very Dark Man dey talk o. He say this type of matter, people gats dey careful o, because mind the place wey you dey go, wey they call am say na church wey you dey go, make you no go carry wetin you no know. According to wetin he talk, he say make everybody be careful. Be careful for the kind of place wey they go say they go church. Be careful, make you no go carry wetin you no know. So my people, if na the first time wey you dey hear my voice, I don come out to come tell una say Very Dark Man don come out to carry some fake churches wey come out. Especially the one wey dey for Ghana now, wey dey reign, when she open her mouth to say God go punish her members because they no celebrate her birthday. Her name na Beyonce, according to Annie Talker. So my people, if na the first time you dey hear my voice, I say welcome to this channel. This channel, I dey give una correct, correct gist, ogbonge gist as e dey hot. I dey give una one by follow. To my old time subscribers, so my people, I say may God continue to dey bless una, no go lack anything for una life. Make una no forget to like this video, subscribe, and also comment. Like I said, like the video, subscribe, and also comment. Until I see una next time for another ogbonge information. But for now, go say